Khungsa sorkari malkhung khokjakmani patimungno twiwi hai hulai wnglaijak. Patimung chasalni horo Mondir Nogori Udaipurni Novoshakti Songho bai khopjak amchaio hwnwi sawi mankha. RD tangbedekni khungsa TR030857 number ni malkhung, a malkhung mothornai Titu Nag chasalni horo belai kheno hor wngwi thangma bai bini nok gana Novoshakti Songho amchaio malkhung nok bwskango tonwi rwmani. Koktisalni phungo amchaini lukurok nugwi mankha, arini bera swbaijak tei malkhungbo kwrwi. Koktwma manwi phaiwi sok phaikha Titu Nag, bo logi logino RK Pur thanao saklaikha. A salo sorkari malkhung chaloknai Titu Nag a koktwmano sawi khwnarikha. কোন দপ্তরের গাড়ি আসলে ওটা চুরি হয়েছে? ডিপার্টমেন্টের। আচ্ছা, কি হয়েছে বা কবে এনে রাখছেন এখানে? গাড়িটা কালকে ওই গাড়িটা কাজ টাজ করাইছি, তারা এসে রাত হয়েছে দেখে এনে এনে রাখছিলাম। এবার সকালবেলা তারা দোকান খুলতে গিয়ে দেখে, মানে, তারা বেড়া টেরা ভাঙ্গা। এবার আমার খবর দিয়েছিলাম, সঙ্গে সঙ্গে আইছি। এবার সঙ্গে সঙ্গে আমি পুলিশে ইনফর্ম করি। আচ্ছা, কি গাড়ি আসলে এটা? জিপসি গাড়ি। গাড়ির নাম্বারটা? TR030857। এখন পুলিশ আইছে ঘটনাস্থলে? হ্যাঁ, আইছে। সরকারি গাড়ি আছিল? সরকারি গাড়ি। Khaksa phaisingo khe koktwma manwi patimung thaio phaiwi sokphaikha RK Pur thanani police rok. Kaisa dorbar yago twiwi patimungno twiwi cherwi naikolwi tongkha tabuk police. Bureau Report, Kokkhorang.